Kuulajad, mina olen Neeme Tõnisson, töötan Eesti Geenivaramus ja Ülikooli Kliinikumis ja väikese koormusega ka Lääne-Tallinna Keskhaiglas. Et mind on palutud Eesti Arstide Liidu poolt siis sisse juhatama geneetikasessiooni. Ja ma annan endale väga selgelt aru, et kui eelmine sessioon keskendus sellele, et kuidas kulusid kokku hoida ja võib-olla mõelda sellele, et keda üldse oleks vaja uurida, siis geneetika tundub küll hetkel sellise valdkonnana, kus horisont on väga avar ja sellised reeglid on kiiresti muutumas. Ja ma väga loodan, et meil õnnestub siis koostöös esmatasandi eriarstidega, geneetikutega kehtestada uued kokkulepped, mille alusel tulevikus võiks patsientides geneetilise haiguse uurida või geneetilise haiguse teha geneetilise uuringuid ka muude riskide hindamiseks. Ja meie esimeseks ettekandjaks on Eesti meditsiinigeneetikutel väga hästi tuntud professor Elena Kääriäinen Soomest, kes on töötanud Soomes kahes ülikoolis meditsiinigeneetika professorina ja hetkel on Soome Rahvatervise Instituudis teadusprofessor. So, Helena. The floor is yours. Hello, good afternoon to everybody. It's a real pleasure to be here. This is my first time in Viljandi, and it's a really lovely city. In the first slide, you can see where I'm working, and this is also my disclosures. So, as I'm working in the National Institute for Health and Welfare in biobanking projects, and as on the other hand, I'm a consultant in a private diagnostic lab. So this may affect my opinions and attitudes here. The title is about the future. Well, I wrote it as future of clinical genetics, but it could as well be future of the future role of genomics in medicine or something like that. And to forecast the future in a field that is developing so quickly as genetics is impossible, I would say. So this is a hard task for me. My father was a meteorologist, so maybe I was invited here because Neeme thought that I'm good in forecasting. It runs in the family. So I try my best. Well, first I will shortly talk about the concepts gene and genome, and then after a few slides I will go to the future of clinical genetics. So, as you all know, gene is the basic unit of inheritance. So, the information in the gene is used to create one protein, maybe an enzyme in the cell. And so, that's the basic unit. However, genome means the whole lot of genes, and also all the material between the genes, all inheritance that we have. And we understand more and more about the genes, but the other parts of the DNA between the genes, we know that they have roles in regulating the genes, etc., but much of their real tasks in the genome we don't know, actually. Yet. And when you show in a simple drawing like this the issue, you can see that the DNA strand, the huge long molecule where the genetic text is written with chemical letters, it's packed tightly to the chromosomes, and the chromosomes are in the cell nucleus. So, there are some genes also outside the nucleus, but mainly the genome is in the nucleus. The genome has often been compared to a huge encyclopedia, where each volume
might represent one chromosome. And on the other hand, each title in this huge encyclopedia would represent one gene. And if there is a printing error in this text, and the printing error is bad enough so that it's not more possible to read the text, then we call it a mutation. We have studied the whole genome already for something like 50 years in the chromosome studies, because in a chromosome study you see the whole genome, and then you can organize the chromosomes in a way where that helps you to remember that we have each chromosome, we have two copies, and one comes from the father and the other comes from the mother. And similarly, each gene, we have two copies of each gene, one from the mother and one from the father. And you can understand that in this picture there are something like 20,000, 25,000 genes. So with this technique we cannot read the genes. We just can, it's comparable to a librarian going to the library and looking at the encyclopedia, and then he or she can see that, okay, one volume is missing, but not really details in the text. But then we have chemical ways of reading the genome. We call it sequencing. And when we sequence a stretch of a gene, and we know how it should be, how the letters should be, and then we recognize that there's a change, one of those chemical letters has changed to another, then if we know what the change is, we can say that this is a mutation, but otherwise we are puzzled and we say there's a variant, we don't know what it might mean. So this is a gene test, but more and more we are not using only the gene tests, but we are using genomic tests where we read all the genes or even the whole genome, also the text between the genes. And then you can easily understand that it's not possible for anybody in the lab really to read them and to check where are the mutations and variants and changes, but you have to have big data tools. There are a lot of bioinformaticians developing these tools and using these tools, so that not only helps but makes it possible to read, for instance, all the genes at one time. So now I go to my title. I thought that I will first talk a little bit about the role of genetics clinics today in Finland, and I suppose it's very similar in Estonia. And then I try to forecast the future and try to think what part of the genomics will be done in the genetics clinics and what part is left for all the other clinicians elsewhere in the healthcare. And the main things are diagnostics of rare diseases and genetic counseling of the families and their relatives. These are the main things that the genetics clinics do today. And why do we want to have a genetic diagnosis for patients with rare diseases? Why does it have to be on that level? Because 20 years ago we hardly ever could do it. So is it just that when it becomes technologically possible we want to do it, or is it that it is really useful? And I think that it is really useful, at least ideally, not always, because sometimes we have findings that we cannot really explain very well. But when we get a definite diagnosis on the level of DNA, on the level of a gene for a patient, so we can very often tell, we know very often the natural history of the disease, and we can tell the prognosis of the disease, and we can explain it to the patient, and that is usually considered very useful. Sometimes there's some specific care, there's experience that in this type of patients, this kind of thing is very useful. Then the mode of inheritance becomes clear, and we can estimate the risk of that the same disease would happen again in the family or in near relatives.
And for instance, during my long career in clinical genetics, this has changed very much what we tell to the families, because very, very many of the patients with rare diseases have actually a new mutation that happened only in one egg cell or one sperm cell, and there's no risk for any other relative. So if we can, on that level, tell that this was a new mutation, then it's very valuable for the family. Then for the patient, when they get a specific diagnosis, they are in better position to find peer support, to find maybe a specific patient organization for this gene or for even this mutation sometimes. And in small countries like Finland and Estonia, there are not patient organizations for every rare disease, but patients are quite clever to find via Facebook or some other ways from abroad, families with exactly the same mutation, and they find it very sort of supporting to discuss with each other. And then if there is a clinical trial, then if you have a specific mutation or a specific diagnosis, then maybe you can participate in a clinical trial. So how do we reach the specific diagnosis? Well, what we used to do, and many still do, is that the clinician, maybe in neurology clinic or ophthalmology clinic, but very often in the genetics clinic, very, very carefully observes all the symptoms and signs in the patient, and then reads books and publications and databases and uses diagnostic tools, and then comes to a conclusion that it could be this disease. And if it were this disease, then most likely it is this gene, and then you can ask for sequencing of that gene, and maybe you get a diagnosis. But today, we don't always do like this. More and more, we are just thinking that, well, retinal dystrophy, whatever it is, it's now maybe better not to try to guess what retinal dystrophy it is, but to take a gene test panel where, for instance, 200 genes are tested at one time, and then maybe you very quickly find which specific retinal dystrophy it is, and then you know the inheritance and prognosis and all those things. But maybe tomorrow we don't do even that. Maybe more and more we will directly sequence the whole exome, or maybe the whole genome, that is also coming. And then we can sort of bypass some curves in the pathway and maybe quicker get to the diagnosis. And for some reason that, okay. Now the good question is that, are we living in yesterday, today, or tomorrow? And in Finland, for instance, I know that many colleagues are still happy to live in yesterday, because it's so nice to yourself guess the diagnosis and then confirm it. But mostly in the university hospitals, we are somewhere maybe in between of today and tomorrow. So, and now I try to, but I have some problem with the button. Okay. So if we start with the symptoms and signs in the yesterday method, then there, of course, is always the risk that we conclude to a wrong diagnosis. And even if we have the right diagnosis in mind, so in many, many diseases, it's not only one gene that can cause the disease, but there are several genes. It's like a cascade, like a pathway, and doesn't matter where you have the mutation, the end result is the same. So maybe we, even though we have the right diagnosis, maybe we have the wrong gene. Our guess is wrong. And even if it's correct, then maybe there is no mutation. And so there are problems in this pathway. But if we take the other pathway, we immediately go to the exome, we come to different type of problems. First of all, we find far too many variants. In each case, there are hundreds or thousands of variants found in the genome, in the exome, for instance,
then the bioinformaticians help us to throw away most of them, but still we have several that a human being has to really work on in the laboratory to try to find out if this is a meaningful finding or not. Then we may find something in genes that we don't understand yet. So we are in a problem. Very bad looking mutation, but what does this gene actually cause? Then there are, of course, mutations that are not at all related to the symptoms. If we study whole genome or whole exome, why we did the study was because of the epilepsy and other things like that in a child, and then we find a mutation for breast cancer. So should we or should we not tell these kind of findings to the patients? And finally, technically, even if we study the whole genome or whole exome, maybe our test didn't cover everything, so maybe it was not quite the whole. So we face many new problems in the genome-wide testing and also some ethical problems. For instance, in the UK 100,000 Genomes Project, where a lot of patients were collected and tested with all the best methods that they have today. So at least 1 or 2 years ago, they said that nearly half of the patients still didn't get the diagnosis, even though the clinician would swear that this is genetic. So even with the best methods, we are not able to diagnose everything. But then one could ask that what's the role of clinical geneticists here, because the genomic diagnostics happen in the laboratory, and there are the laboratory geneticists and the bioinformaticians, and so where do we need the clinical geneticist? And actually when you get a report of the gene test, it may be very complicated to read, and there are sort of sentences that are complicated, and very often of course, the lab also gives a summary where it sort of says it's all this much more shortly. But what it says is often that this is a variant we have never seen before, and we cannot swear if it has anything to do with the patient's phenotype. And here, I think that clinical geneticists have a very important role together with the laboratory geneticists to try to comprehend that what could this kind of gene or this kind of variant actually do, and could it fit to my patient. And then they also should have the skill, and they usually have the skill, to explain in an understandable way to both the clinicians and the patients that what could be the meaning of the results, and what is the uncertainty there. Then the other task, in addition to diagnostics, is genetic counseling. And this is what clinical genetics units are doing daily. And at present, what they do is that a geneticist, and I have also that background, meets with a family or a patient, and there's a counseling session, a rather long session, it could be 1 hour, for instance, where with quite some depth, we try to explain the disease and the inheritance, and if are there some tests still needed, and maybe also relatives are invited to counseling, and so on. And most patients like very much this. They get the feeling that someone finally really explained what it is about to them. And in my opinion, this suits very well to rare severe diseases, but it will not be possible if everybody starts to get his or her genomic results, for instance, for personalized healthcare or health improvement. Then it's no more possible to work in this kind of way. So what about the future? I took this picture here to remind myself that I have to talk about biobanks. And this picture shows the Finnish biobanks. We have 10 of them, and the biobank where I'm working is for the whole country, but many are for the area or one university hospital. And we're going to have a genome law, and according to the law, for instance, the biobanks in the university hospital districts, they will, according to the law, be able to give the results directly to the hospital files
for instance, pharmacogenomic results for the other clinicians to use. And let's see if the law passes, but we believe that it will. So there will be a lot of genomic data in those hospitals. And similarly, you have a world-famous biobank here in Estonia, and I have understood that you are growingly giving results to the donors of the biobank. So somehow the focus of medicine will always be in patients, treating patients who are ill, but it maybe shifts a little bit to diagnosing patients before they have symptoms. We have been talking about the personalized medicine. That's one thing there. You use pharmacogenetics, and in cancer, for instance, you test the mutations in the tumor tissue and choose the best medication with that knowledge. But more and more, we are also talking about personalized prevention that could happen in parallel with the general health education and with the general health prevention. And what the role could be for clinical geneticists there, at least in the planning of those programs. And now I have a few examples where I think that we can think that whose role it is to take care of this issue. For instance, to start medication for personalized prevention. So medication is now the issue. And there are some situations, like for instance the long QT syndrome, where one mutation creates a situation where the person has too long QT, and for that reason there is a risk of arrhythmia, and the arrhythmia can be prevented by medication. And similarly, familial hypercholesterolemia, even if you are symptomless, you could start medication and prevent symptoms and maybe early death even. So which specialty should take care of these patients and their families? Well, I think that for the long QT, for instance, cardiology maybe. There could be a nurse in the cardiology clinic who would sort of then approach the family members if the index patient so wants, or internal medicine. But also primary health care, especially when thinking about the relatives, how to contact them and how to get them, and if there is no mutation found in the relatives, so how to assure them that you are not in the risk. So there's a huge task, and I think that would fit very well to primary health care. Of course, people working in primary health care have to have very careful instructions how to do it. We cannot just send genomic results to family doctors and expect that they can cope with them. So another approach to preventive healthcare might be situations where, with careful follow-up, you can get early diagnosis and prevent diseases. And there the classical example is Lynch syndrome, the hereditary colon cancer. So if these patients in these families, or they are not patients, they are healthy people, are detected by gene tests, then they are in regular colonoscopy follow-up, and they will never get colon cancer because the tumors are removed when they are benign adenomas. But who should take care of these families? And in addition to this, like monogenic-like risks, like in Lynch syndrome, and similarly like in the BRCA families, in the breast cancer, nearly dominantly inherited breast cancer. In addition to these monogenic cases, also in the future, or maybe starting today, we are giving polygenic risk scores for specific cancers to people. And there's a big difference, because maybe in this audience there's nobody with a BRCA mutation, but we all have a polygenic risk score for breast cancer. Some of us have very low, and some have very high, and most are in the sort of top of the Gaussian curve. And so if we start to give these results to the population, so who is the one who takes care that the ones with high risk are in some follow-up and the others are assured that their polygenic risk score is not threatening their health? And for instance, in case of colon cancers, the gastroenterology colleagues, of course, have a role there,
But what about the family members? Is it again for the primary healthcare to find them and to at least to the ones where the ones who don't have the mutation to sort of calm them, and the ones who have refer them to the gastroenterology? Or is it, as it is today, I believe, at least in Finland, is it the genetics clinic who does this? I'm not sure, but for the polygenic risk course, the genetic clinics anyway are unable to, in the long run, to counsel everybody. Well, then there are polygenic risk scores to change lifestyle. For instance, we know that if somebody has a very high polygenic risk score for diabetes type 2, so those people definitely should have normal weight and exercise and avoid smoking, but shouldn't we all? There is actually no proof that knowing one's polygenic risk score for diabetes type 2 would prevent somehow diabetes. It hasn't been proven yet. But there is evidence also from Finnish studies that intensive personal health education helps prevention of diabetes type 2. The cohort was not patients with high polygenic risk score, but patients who started to have a little bit elevated blood sugars. They were sort of pre-diabetic. And when those patients were divided into two groups, and the other ones got very intensive personal health education, and the other ones got a normal health education. So there was clear difference. And if we think about at the level of population health, then actually we can never prevent the whole lot of diabetes type 2, but if we could prevent 5% of them, or if we could postpone in case of 10% the disease for 2 more years, so at the population health level, it would be a huge thing. It would mean a lot of money. And for those people, it would of course mean more healthy years. So even if we all know that we can never teach everybody to live a perfect life and never get diabetes type 2, so we can change the fate of quite some people, I believe. But this is something where we have to, when we start to give this polygenic risk course, we have to follow the people, and actually we should offer those with the highest risk from rather young age some kind of personal health education. And who should do that? Definitely not the genetics clinics. I think that's for the family doctors. There could be specialized nurses. They could be specialized to work like a little bit like personal trainers. I think ideally they could contact the people if they of course think that this is okay for them. Let's say every 2 months and ask, how is it? Have you been able to follow the instructions, and have you been able to walk 2 kilometers daily, and so on and so on. And at least some of them would sort of, with this support, manage to change their lifestyle, we believe. So this is definitely for the primary healthcare, with the support of diabetologists in the university hospital and so on. Then there's the question of screening for family planning. For instance, in Israel, where they have screened for Tay-Sachs disease with some other methods, not genetic methods, already for some 40 years. So they have a tradition of nationwide screening programs. And for that reason, maybe they offer some 20, I think, 20, 30 recessive disease carrier testing for young people who are planning to have their first child. And if I know correctly, I've heard this in a presentation, it's mainly on the private sector that this happens, but because in Israel most females go to the private gynecologist anyway for treatment of pregnancy, then they are offered this and many take it, and they believe that this is a way to avoid a lot of these
cases of severe diseases. But in Finland, we don't do it. In Estonia, I don't know, but you could maybe offer some the most common mutations in cystic fibrosis or phenylketonuria, which are rather common, I think, here. In Finland, we have our own rather common recessive diseases and founder mutations for them, so we could offer it, but we don't. And I actually don't quite understand why we don't, but we don't. It has been politically sensitive because the treatment for this problem is not to have children or to have termination of affected pregnancies. But now when also embryo testing is becoming more possible, so that's a softer solution than terminating pregnancies. So maybe young people are more willing to have this. And there are private laboratories who offer it. They offer it especially in connection with infertility treatment. But also some other young couples go there and have the test. There are a lot of questions, of course. For instance, what happens to the near relatives who have little babies just at home when they hear that, oh, there's a risk for this serious disease in my family, and so on and so on. So if this kind of screening programs are started, it means a big preparation and big education of the public. And I think that this cannot be done by genetics clinics and neither the family doctors, but there has to be a specific screening organization, and it has to be based on mainly on nurses and midwives who really know this and who are ready to answer the questions of everybody, because there will be a lot of misunderstandings if this kind of screening, genetic screening, is offered to everybody. But it may also happen the other way around, that it's not offered, but it exists in the biobank. So in the biobank, you have the results, and you can ask for your results from the biobank. So if that's the case, which may happen in Finland also, then in spite of that, there has to be a special screening organization that gives support to the couples who ask for their results in these situations. Then there's the direct-to-consumer market. And what is the role of clinical genetics there? And what is the role of actually healthcare there? And that's a big question mark. I took this from internet. This is one of the oldest companies offering this kind of tests. And this is also, in a way, a reliable company, I would say, because when you buy something from internet, as we all know, medicines or something, it may be totally dishonest company that, for instance, that you buy a test and they do no test, but they just write a reply and send it to you. But this 23andMe is a reliable company. And many people, for instance, in Finland are these days very interested in the ancestry service. So they want to know that, well, do I have Russian roots or Swedish roots or whatever roots in my family? And so they might go to the web page to buy this ancestry service, but suddenly you realize that, oh, it's just you pay a little bit more and you get your health test as well. And the problem with these internet companies is that you don't actually know what you get before you buy it. You don't know what kind of instructions you get and what kind of information you get. You have to buy it. And then you know, if you get a result, that what you are really told about the result. And then if somebody has a high risk of something, then the person is maybe worried and goes to the family doctor or even tries to get a remittance to the genetics clinic. And I mean, why should we punish them or the activity of buying this test? Of course, if something really serious is found, they have to get some support. But here again, I think if this kind of business becomes more and more common, then the genetics clinics will drown in the questions and the family doctors will be puzzled what to say in this kind of situations. I think what we can say to people who are planning such tests that you don't have to buy such a test, because as soon as they are useful enough, you will get them from the public healthcare, from the biobank, for instance, in case of Estonia. So
maybe not recommend these tests, but somehow we have to handle the people who are worried of these issues. So it may be that genetics clinics are asked to deal with a lot of things in addition to diagnostics and counseling of rare diseases. Maybe when the genomic results from other clinics or from the biobanks are there, somebody has them and is puzzled how to explain this to the patient and what to do. And these results could be either this kind of monogenic, unsolicited findings, like finding breast cancer mutation in a situation where the test was taken to diagnose mental retardation syndrome, for instance. Or they could be these polygenic risk scores that biobanks are calculating these days and with different processes starting to give to the population. So maybe some tasks relating to these issues. Then there is this direct-to-consumer issue. Should the clinical geneticists have also some private clinic somewhere where people could come with this kind of issues that started from their private interest to test something? I don't know. There is very small private practice in clinical genetics in Helsinki, for instance, but it's hardly existing. It is there, but very few patients ever go there. Then there are, if we start the population screening projects, a lot of work there. Then there are several research projects where genomic studies are done, and maybe the researchers then suddenly get some results where they feel that this should be explained to the patients, and if they feel that they are not competent in doing it, they maybe want to send them to genetics clinic. And in addition to all these new things, we have the old things in the genetics clinics, like, for instance, at least in Finland, we have felt that we have the duty to, for the rare diseases, to create some information in Finnish, because it's hard to find reliable information or any information for rare diseases in Finnish. And so they are like leaflets in the internet. And this is a huge job if you do it to all thousands of rare diseases, but if you do it only for the 500 more common rare diseases, even then it's a huge job. And then clinical geneticists traditionally have a lot of roles in education for healthcare and for the population. For instance, in Finland, the patient organizations are rather active and they always ask us to come and tell more, how is the genetic, is there any hope for gene editing medications, or I mean treatments, gene editing treatments in the coming years in my disease, and so on. So there's clearly far too many needs, and it doesn't make sense that half of the medical doctors would be clinical geneticists, or even half of the population maybe. So there has to be other solutions. So if many new tasks are added, then some other tasks have to be omitted to survive with the work. And in my opinion, everything that is not related to rare diseases should be dealt with by other specialties. You think about factor V Leiden and the thrombosis risk. I don't think these patients should ever go to the genetics clinic. Similarly, familial hypercholesterolemia, I don't think they need to go there. Of course, they have to if there is no other place, but I think any medical doctor is capable of discussing these issues with the patients if they just have a little bit of background support to that. And a big question is the cancer risk families like Lynch syndrome and like the breast cancers. Okay, no, this one. I had the pleasure of being in this very nice EU project, Genetics Clinic of the Future,
very multidisciplinary and ambitious project. And in this project, we concluded quite similarly, as I have said here, that there are duties relating to the rare diseases that the genetics clinics have to do as before. But in addition, the main task will be to support the other healthcare in implementing genetics into the clinic. I don't know what happened. The minutes that I had, there were 20 and suddenly there's zero. So there was maybe a mistake in the minutes. Okay, but anyway, I'm in the end of my presentation. And this picture is just to show that clinical geneticists are very few when compared with all the other clinicians. So thank you. In time. We have time for one or two quick questions because the presenter is leaving right now. So is there anybody willing to ask from the audience? Võite küsida ka eesti keeles, ma tõlgin. So I've got a question regarding addressing the relatives. You mentioned that there are specialty doctors involved and perhaps also the primary care. So how do you pass this information? In Estonia, the trouble is that it's only the responsibility of the index case to go to the relatives, and we are not allowed to approach them directly. So there are some privacy rules. We are not informing any other doctors. So well, is it well, it's the same in Finland, that it's up to the patient to tell to the relatives. And sometimes the patient may say that I have no, the relatives are my enemies, and I will not tell anything to them. And that is then a problem. In some countries, like in Denmark, for instance, the cancer registry can contact directly people from there. And I don't know when we will have the new genome law, then maybe somehow the biobanks can sort of bypass the permission from the index patient. But that is, it's quite a hard task for the patient to go and tell such. Yes, patients might be feel disabled for the family or, and yes, yeah, it's understood. Küsimusi? Aga siis me täname Helena Keelest. Väga meil. Ja me tegelikult jagame seda sessiooni Eesti meditsiinigeneetika seltsiga, et seltsi esinaine Tiina Kahre saab siis juhatada järgmise esineja. Tere, seni kaua kuni Neeme Tõnisson saadab ära professor Helena Kääriäineni. Juhatama sisse, mul väga suur rõõm sisse juhatada kogenud meditsiinigeneetiku Tiia Raimandi loeng. Tiia Raimand on praegu ka hetkel kliinilise geneetika keskuse juhataja meil, nii et kõige paremad soovid sulle siis. Tere peale lõunat minu poolt. Et nagu Tiina Kahri juba ütles, et kogemuste koha pealt jään vastuse võlgu, eks teised hindavad, aga olen põhiliselt meditsiinigeneetikuna tööl. Nagu eestlasele kohane ei suuda ühel töökohal püsida, hüppan vahepeal ka ülikooli, aga antud ettekandes kasutan siiski oma põhitöökohas nii-öelda kogutud kogemusi. Ja mul on tõepoolest väga hea meel, et enne mind esines selline korufee nagu professor Helena Kääriäinen, kes tegelikult andis väga ilusa ülevaate sellest, mis on hetkel meditsiinigeneetika põllul võimalik teha, kuidas asjad võiksid liikuda ja kuidas nad liiguvad. Ning mul oli ka väga hea meel tõdeda, et tegelikult ega me Eestis oleme selles samas situatsioonis, kus on meie naabrid, mõnes mõttes paremas, mõnes mõttes halvemas, aga laias laastus on kõik enam-vähem võrdne. Ja ma alustaksin nüüd tõepoolest sellega, et kes siis meditsiinigeneetik on, ehk miks seda vaja on, seda eriala. Et kõigil, kes te siin istuta, on tegelikult sellelt entsüklopeedias, mida professor Kääriäinen näitas, ligikaudu 20 000 trükiviga. Aga mitte kõik need trükivead ei põhjusta midagi halba, seetõttu, et kui te mõtlete trükivigadele, siis lause sisust nii mõnigi kord saate te ikkagi aru vaatamata sellest veast. Ja umbes
50 to 100 sellist trükiviga meie pärilikus informatsioonis põhjustab siis seda, et lause on muutunud loetamatuks, arusaamatuks või mõtetuks. Ja kõik geneetilised haigused on tegelikult haruldased haigused. Siin on olnud juttu, et Downi sündroom ei ole haruldane haigus, aga tänu meie meditsiini arengule on ka tegelikult Downi sündroom juba liikunud haruldaste haiguste nimekirja. Tõsi, mitte kõik haruldased haigused ei ole ilmtingimata geneetilised haigused. Haruldaste haiguste hulka kuulub ka onkoloogilisi ja autoimmuunseid haigusi ning teisi nakkushaigusi veel. Millega me siis tegeleme? Kolleeg naiste kliinikust elistas ja palus mul tulla konsiiliumile, sest 20. rasedusnädalal oli leitud lootel diafragmaalsong. Küsimus oli, et mis edasi? Loomulikult pere jaoks oli küsimus, mida see tähendab, kui raske see, raskelt see nii-öelda avaldub juba lapsel, mis on võimalused teha edasi uuringuid, et täpsustada siis seda prognoosi. Kuna mingeid muid väärarenguid ei visualiseerunud, siis reeglina sellised diafragmaalsongad on väikese kordusriskiga. Nad on tõepoolest nii-öelda avastatavad kuskil 20. rasedusnädalal. Aga siiski on kirjeldatud ka diafragmaalsonga erinevate sündroomide ja teiste pärilike haiguste ühe sümptomina. Nüüd meil oli aeg umbes vähem kui 2 nädalat, kui me räägime juriidikast, ehk pere saaks veel langetada informeeritud otsust, kas jätkata rasedust või mitte. Selle 2 nädala jooksul meil õnnestus ära teha submikroskoopiline kromosoomi analüüs, kus me leidsime, et 8. kromosoomis see piirkond on kaduma läinud. Mida selle piirkonna kaduma minek tähendab, sai vanematega räägitud, ja sai neile seletatud ka kordusriskide, täiendavate uuringute võimalusi ning see perekond sai nii-öelda langetada informeeritud otsuse, mida nad edasi teevad. Tegelikult on meil kõigil, ütleme niimoodi, et kromosoomihaiguste puhul on iga rasedusega meil tõenäosus kuskil umbes 0,9%, et võiks sündida kromosoomi haigusega laps. Mida me saame siis nende haiguste avastamiseks teha täna ja Eestis? Esiteks on olemas klassikaline kromosoomi analüüs, mida me teeme rutiinselt siis kõikidele sünnieelsetele patsientidele, aga on olemas ka submikroskoopiline kromosoomi analüüs, ehk see on juba 100 korda täpsem kui selline klassikaline, nagu professor Kääriainen ütles, et me näeme juba natukene neid lehekülgi ja peatükke seal sees, aga mitte veel päris täpselt. Klassikalist kromosoomi analüüsi kasutatakse kindlasti trisoomiate diagnoosimiseks endiselt, hematonkoloogias sünnieelselt, aga järjest enam on tulnud kasutusele submikroskoopiline kromosoomi analüüs. Klassikalise kromosoomi analüüsi tulemusi võib-olla natukene 2 viimase aasta jooksul, Downi sündroom, mida ma usun, et kõik siin saalis viibijad teavad päris hästi, eks ole, siis 2 viimase aasta jooksul sündis 10 last, sünnieelselt diagnoosisime me 93 lootel Downi sündroomi. Ehk ütleme, nagu ma enne ütlesin, et ka Downi sündroom on liikumas haruldaste haiguste hulka, siis esinemissagedus sünnil jääb kindlasti haruldaste haiguste hulka, üleüldine esinemissagedus ei ole veel sugugi langenud. Kas ta on tõusnud, nagu mõningad artiklid püüavad öelda, ma ei julgeks väita, kindlasti on tõusnud nii-öelda sünnitajate vanus lähtuvalt sellest võib-olla mingil määral, aga see hetkel ei ole veel selline statistiliselt oluline tõus. Submikroskoopiline kromosoomi analüüs, mida me kasutame oluliselt laiemalt, ehk tegelikult kui meil tekib kahtlus, et lapsel võiks olla kromosoomi haigus, aga tõepoolest mitte Downi sündroom või Turneri sündroom, mida on lihtne kliiniliselt ära tunda, siis on esmavalikuks meil just nimelt submikroskoopiline kromosoomi analüüs.
Ja siin on üks paljudest artiklitest, mis näitab, et tegelikult kuni 17%, ligikaudu 17% leiti tänu submikroskoopilisele kromosomi analüüsile siis kromosomaalne haigus ülesse, mis ei oleks tegelikult tulnud välja siis klassikalisel analüüsil. Täpselt sama järgmine näide, kus kasutatakse seda sünnieelselt ja jälle, mida rohkem on lootel nii-öelda juba leidu ehk ultraelis nähtavaid kaasasündinud väärarenguid, seda suurem on tõenäosus, et seal kromosoomides võib olla mingisugune muutus ja mis ei ole sugugi seotud siis Downi sündroomiga. Tuues meie andmeid siis selle sama kahe viimase aasta jooksul ka meil 14% leidsime sünnieelselt lisaks Downi sündroomile siis muutusi submikroskoopilises kromosoomi analüüsis. Ehkki me võime ju öelda, et analüüsid on kallid ja milleks neid teha, siis see hulk, mida me sealt leiame, on tõesti märkimisväärne. Järgmine perekond, kelle teile nii-öelda näiteks tooksin, on tegelikult 21-aastane mees, kes suguvõsas ei mingisuguseid kaebusi, ei mingisuguseid haigusi, välja arvatud see, et temal endal on siis olnud alates esimesest eluaastast kahtlus kõigepealt spinaalsele lihasatroofiale, siis mingile muule lihasaigusele, aga ei olnud mitte kellelgi sellist või õigemini senised geneetilised uuringud ja kliinilised uuringud ei olnud annud sellist ühtset diagnostilist tulemust, et millega on tegemist. Meesterahvas oli kõrgharidusega täiesti, muus osas täiesti terve, küll aga oli tema liikumine raskendatud, ei suutnud ta ise pudeleid avada ja või keerata vaid kaasi sealt pealt õigemini. Ja nii-öelda pidevad lihasprobleemid. 21-aastaselt siis peamiselt, nagu ma ütlesin, oli selline kõnnaku probleemid, tõusis ta tõesti kükispüsti käteabiga ja oli tal ka lihasjõudlus oluliselt langenud. Mida me tegime? Nagu professor Käärjänen ütles, on see, kui meil ei ole mingisugust väga konkreetset haiguse hüpoteesi, ehk kui Duchennin lihastüstroofele ta ei sobinud, eks ole SMA-le ta ei sobinud, siis on võimalus teha geenipaneeli sekveneerimist, ehk vaadata üle teatud hulk geene, mida me teame, mille korral siis esinevad muutused. Ja seda me ka tegime. Me uurisime ära 4813 geeni. Lihasaigustega oli seal loomulikult oluliselt vähem neid seotud, natukene üle 100. Aga me ei leidnud mitte üheski geenis muutust, mida me oleksime saanud tuua tema haigussümptomite põhjusena. Edasi, kuna tegemist oli või on siiani tähendab noore inimesega, kes planeerib oma perekonda, siis loomulikult olid talle ka näidustatud edasised uuringud ja me tegime talle kogu eksoomi sekveneerimise. See tähendab seda, et me vaatasime kõikide geenide eksoneid, ehk neid piirkondi, mille puhul me konkreetselt teame, et nad on olulised valkude tootmises. Ja sealt me ka leidsime, et kollagen 6A2 geenis esines muutus, aga see muutus oli selline, mida ei olnud varem kirjeldatud. Ja me teame, et kollageen 6A2 geen mõjutab lihaste tööd ja arengut, aga kas just see muutus seda mõjutab, oli meie jaoks küsimus. Selleks, et seda nüüd kindlamalt väita, pidime me ära uurima nüüd juba konkreetse muutus osas tema vanemad, kes olid täiesti terved. Ja tema vanematel seda muutust ei esinenud, seega me võisime öelda, et jah, see muutus on tinginud temal nüüd betlemimiopaatiat, ehk lihasaigust, millele siis sümptomaatika üldiselt avaldub lapseeas, aga võib ka avalduda hilisemas eas.
mida me selle nende uuringutega tegelikult andsime sellele patsiendile. Tänaseks on nad juba käinud koos elukaaslasega konsultatsioonil, et küsida sünnieelse diagnostika võimalusi, et küsida preimplantatsiooni diagnostika võimalusi, et kindlasti me andsime neile teadmise ja jälle selle, et neil on võimalus valida, kas nad tahavad sünnieelselt uurida oma last, kui suur on neil see risk, et võib ka lapsel esineda samasugused probleemid nagu antud patsiendil. Ehk siis, kui me räägime jälle üle üldisest numbrite maailmast, siis umbes 2%, 1-2% on tingitud sellistest ühe geeni muutustest ja need ei pea sugugi olema avaldunud ilmtingimata lapse eas. Need võivad avalduda ka täiskasvanu eas. Ühel juhul näiteks 29-aastane meesterahvas sattus intensiivravi osakonda seoses aortidissekatsiooniga, mis oli tal tekkinud pärast sellist kerget auto lükkamist. Eelnevalt olid olnud täiesti terve. Ka temal me leidsime muutus ACTA2 geenis, mis põhjustab torakaala aordi laienemisi anorüsme. Ja me saime juba tõepoolest siis hiljem suguvõsa anamnesis teada, et jah, tema vanaisa oli surnud ka äksurma. Ja tehes siis teistele sugulastele nüüd juba konkreetset muutust otsides analüüse, siis ka tema õel oli tegelikult sama muutus ning ta peaks jääma siis kardioloogi jälgimisele. Mis see NGS või Next Generation Sequencing on see lühend või geenipaneelid? Mida see tegelikult siis tähendab? See tähendab tõepoolest seda, et meil on teatud hulk geene ja me otsime suunitletult, näiteks epilepsiat põhjustavate geenide hulgas muutust või lihasaigust põhjustavate geenide hulgas muutust või vähki põhjustavates geenides muutust. Aga samuti käib ka siia alla kogu eksoomi sekveneerimine, kus me saame aru, et tegemist peab olema päriliku haigusega ehk muutusega pärilikus informatsioonis, kuid me ei oska öelda kindlalt, kus ja mis see muutus on. Sellisel juhul on meil tõepoolest olnud abiks eksoomi sekveneerimine. Kuid nagu ka professor Kääriainen ütles, et me peame meeles pidama, et kogu ei ole kogu. Ilus sõna on ta küll, aga see ei tähenda seda, et me saame uurida päris kõiki aluspaare tähti, mis seal DNA's on. Kindlasti jääb meil midagi kahe silma vahele. Kui me võtame seda sama entsüklopeedia või ükskõik millise raamatu lugemist, siis kui palju on inimesi, kes võtavad esimese ja viimase tähe ja panevad sealt sõna kokku, eks ole, et midagi jääb kindlasti lugemata. Mis on veel, on see, et kindlasti me ei saa sealt kätte kromosomaalseid suuremaid muutusi, me ei saa sealt kätte kordusjärjestuse muutusi. See ei tähenda seda, et kui meil on tehtud patsiendile kogu eksoomi sekveneerimine, me ei ole sealt midagi leidnud, ja siis patsient ohkab kergendatult, et oh, järelikult ei ole tegemist päriliku haigusega. Ma ei saa seda kunagi öelda. Ma saan öelda ainult, et me ei ole leidnud põhjust sellele teie haiguspildile. Võib-olla ma ütlen aasta pärast, et oi jaa, see on ikkagi pärilik haigus ja muutus on võt seal kohas, aga tänase seisuga ma ei oska seda otsida. Teine asi, mida kindlasti ma rõhutaksin, on need nii nimetatult juhuleiud. Ehk tõepoolest ma otsin ainevahetushaigust põhjustavates geenides muutust, aga ma leian oppis näiteks selle, et patsientil on tegemist Marfani sündroomiga. Et kuidas neid patsientile teavitada, kas neid on vaja teavitada? On riike, mis ütlevad, et jah, siin on ei ole küsimust, patsient isegi ei pea mitte eelnevalt informeerima sellest, et sellised juhuleiud võivad välja tulla. On riike, mis on konservatiivsemad, hetkel kuulume meie väga palju sellise konservatiivsema poole peale, ehk me siiski eelnevalt nõustades ütleme ka patsient või küsime ka patsienti käest, et selle analüüsiga võivad tulla välja juhuleiud, kas te soovite nende teada saamist või mitte. Ja ma pean ütlema oma kogemusest, et tegelikult ainult ühel korral on mulle öelnud patsient, et ei, ta ei taha seda teada. Kõikidel ülejäänutel kordadel on aga loomulikult, miks te seda üldse küsite. Kolmas selline grupp on siis multifaktoriaalsed haigused, mis
on tingitud nii me muutustest meie pärilikus informatsioonis kui aga ka keskkonnast, kus me elame, meie harjumustest, meie toitumisest, kõigest muust. Sellest rääkis juba ka professor Kääriainen riski hindamistest ja arvutamistest ja ma usun, et doktor Neeme Tõnisson räägib sellest veel. Sellel ma pikemalt hetkel ei peatuks, sest momendil ütleme, ei ole see meie igapäeva töö nii suur osakaal veel, et ma suudaks teile midagi väga, väga põhjalikku ja ülevaatlikku ütelda. Aga tore on, diagnoosime pärilikku haiguse, mis edasi saab. Me ei saa ju seda geeni kuidagi välja võtta või muuta või siis tegelikult me ikkagi juba ühteist saame teha. On ligi 200 haigusel on ravi võimalused või vähemalt sümptomite leevendamise võimalused. Ma ei räägi siin sellest, et kui on lapsel kõnearengu probleemid, et siis on vaja käia logopeedi juures, vaid ma räägin ikka juba konkreetsematest nii-öelda meetoditest, mis aitavad indiviidil igapäeva elus normaalselt elada. Ainevahetushaiguste korral loomulikult tuleb siin kõne olla dieetravi, ensüümasendusravi, defitsiidi korvamine ja nii edasi. Ma usun, et see on kõigile tuttav, aga on ka juba konkreetsed ravimid, mis just kui teevad selle muutuse pärilikus informatsioonis olematuks või hüppavad sealt üle, on ka olemas juba geeniteraapiat nii mõnegi haiguse korral. Aga kui te vaatate neid numbreid, seda raha hulka, mis tähendaks ühe haige ravi, siis on selge, et ükski perekond ei saa seda endale lubada. Ega Eesti haigekassa ka tegelikult ei saa seda lubada. Siin tuleb leida mingisugune kolmas konsensus, kuidas need ravimid oleksid kätte saadavad ka meie patsientidele ja nad saaksid nii-öelda oma eluga vähemalt mingilgi määral edasi liikuda, sest öelda, et meil on komm, aga me ei anna seda teile, on ka väga raske. Aga samas tuleb ka aru anda, et enamus nendest ravimitest ei ole tervendavad ikkagi, vaid nad on sümptome kas edasi lükkavad, nad on haiguse progresseerumist aeglustavad ja väga paljudel ka puudub selline pikaajaline teaduslik tagapõhi, et me oleme nüüd 10-20 aastat uurinud selle ravimi toimet nendele patsientidele, keda on maailmas võib-olla ainult 20 ja uuritud neist on 10 või ravi on saanud 10, eks ole, teine 10 on saanud platseebot, siis kuivõrd usaldusväärsed on need tulemused ja kas see ikka tõesti aitab, et ka see on üks selline murekohti meie ravi aspektist. Aga lõpetuseks tahan ma tänada teid kõiki, kes te siin istute, kõiki kolleege, kes on meiega need aastad koostööd ja mõtteid vahetanud ning loomulikult patsiente, kes on meieni jõudnud. Aitäh teile! Ma lubaksin ühe küsimuse küsida. Meil on tegelikult plaanis, et me siis teeme 10 minutit, kui see sessioon läbi saab, et teeme veel siin ees istumisega. Te võite mõelda küsimusi, et väga üldiselt head teemad. Aga me jätkaksime nüüd doktor Karit Reinsoniga, kes on süvendatud tegelenud oma doktorõppingute raames just vastsündinud ainevahetushaigustega ja ta tegeleb ka nende patsientidega. Et selles mõttes saate väga otsesest allikast infot siis ravitavate geneetiliste haiguste kohta. Tervist, minu nimi on siis Karit Reinson. Olen erialalt tegelikult lastearst, töötan küll ainult peale residentuuri lõppu geneetika keskuses, et ehk siis jah tegelenud lastega, kellel on siis mõni sündroom või siis mõni pärilik haigus. Ja täna räägin teile siis vastnes sõeltestimisest, mis on siis minu südames kõige rohkem. Nii, vastnes sõeltestimine Eestis algas juba päris kauaega tagasi. Aastal 93, ta on ülgeta noorjana, siis mina kindlasti veel sellega ei tegelenud. 3 aastat hiljem lisandus sinna kaasasündinud hüpotüreoos ja 2014 aastast alates ja seal ma juba olin nii-öelda päris hakkaja, et lisandus vastne sõeltesti programmi veel juurde 18
kaasasündinud ainevahetuse haigust, mis kõik kindlasti on ravitavad. Ja 2015 aasta novembris siis lisandus jätkuvalt ka galaktoseemia vastune sõeltestimise paneeli, et kui 18 ainevahetuse haiguse osas meil oli esialgu ainult üks aasta pilootprojekt, siis kahjuks nüüd galaktoseemia puhul me jätkuvalt veel oleme pilootprojekti staadiumis ja ma loodan, et see lähiajal muutub, aga millal ma veel öelda ei oska. Õnneks me oleme Eestis väga või suhteliselt eelistatud olukorras, et meil on tegelikult vastsündide sõeltestimise kaetus Eestis väga hea. Ja siin kohal tõesti suured tänud günekoloogidele, ämmaemantel kindlasti, kes selle kohaselt teevad väga head tööd lapsevanematega. Ning 19 üksust on siis, kes ideaalselt võtavad siis kolmas kuni viies elupäev vastsündele vereplekid ja saadavad meie juurde Eesti ainsasse vastsündele sõeltestimisega tegelevasse laborisse, mis asub siis Tartu Ülikooli kliinikumis ühendlabori kliinilise geneetika keskuses. Ja miks ma seda rõhutan, et kolmandast elupäevast, et ehk siis tungivalt soovitan vereplekki võtta alates siis kui 48 tundi, ehk kaks ööpäev on täis tiksunud. Sellel on omad põhjused, millest ma räägin pisut hiljem. Ja tulles tagasi seda, et mis on meditsiinisüsteemis vajalik ja hädavajalik ja kasulik, siis tegelikult jätkuvalt on leitud, et enamike ravitavate haiguste sõeltestimine, mis on siis pikalt piisavalt, pikalt uuritud ja teada haiguse loomulik kulg, et nende sõeltestimine vastsündajas on kulutõhus. Seda nii riigi, ühiskonna kui ka muidu kindlasti pere ja üksik indiviidi staadiumis. Aga et see on, seda hinnatakse kui üht laste tervist parandavat parimat, parandavat meedet viimase sajandi jooksul. Nii. Aga rääkides siis nendest 18 tandemasspektrometriaga sõeltestavast haigustest pluss fenülketonuuriast, siis me oleme 5 aastaga sõeltestinud pea 70 000 vastsündinut. Neist välja on kutsutud 109 last. Viimase aasta jooksul on 20 ja tõeliselt positiivsed ja siis diagnoos on kinnitunud juba 43 lapsel. Valepositiivseid algus oli rohkem, kogemuste saabudes jääb need järjest vähemaks ja tegelikult viimase aasta jooksul on see protsent ainult 0,05%. Ning positiivne ennustav väärtus on viimasel aastal 65%, millega me oleme ka tegelikult rahvusvaheliselt tunnustatud vastsündide sõeltestimist läbi viivate laborite seas sama heal tasemel kui nendel, kellel on 30-40 aastat kogemust. Et nagu ma ütlesin, et 2013 aastal on välja töötatud siis kvaliteetsed screeningud pakkuva labori määrajad, milleks on siis valepositiivse tulemuste osakaal alla 0,3% ja positiivne ennustaväärtus üle 20%, et siis meie kindlasti meie labor sinna kvaliteetsed töömeeskonda kuulub. Nende 43 vastsündist täpsemalt rääkides on 28 vastsündil diagnoositud kaasasündinud omandud vitamiin B12 puudulikus. See ei ole kindlasti klassikaline pärilik ainevahetuse haigus, aga ometiks on kaasasündinud probleem, millest ma hiljem kindlasti räägin ka täpsemalt. Lisaks on 13 last, kellel on hüperfenüülalanineemia ja kui vaadata selle alavorme, siis klassikalisi fenüülketonuureid on 9 patsienti nende 5 aasta jooksul ja siis 3 neist on ravimtundliku varianti ja 1 on healoomuline hüperfenüülalanineemia. Lisaks on 1 glutaraatatsiduure tüüp 1 ja rääkides siis geneetilisest haigustest ja perenõustamisest, siis tegelikult selles peres kasvas veel 2 vanemat last, kellest kuni selle hetkeni, kuni see noorem ei sündinud sõeltestimise ajal ja me ei saanud nooremale lapsele õiget diagnoosi, kasvas seal peres vanem laps, kellel oli olulised tervisemured, kes oli ravita kuni 6. eluaastani, vähemalt spetsiifilise ja vajaliku ravita kuni 6. eluaastani. Ja peale siis õige diagnoosi või etioloogilise diagnoosi saamist, siis tegelikult see lapse elukvaliteet hüppeliselt paranes ja sellest peres läheb ka väga hästi. Ning siis ühel lapsel oleme diagnoosinud glutaraatatsiduure tüüp 2. Kui rääkida, mis on meie ravi eesmärk, siis muidugi meie ravi eesmärk on see, et need lapsed kasvavad, arenevad täpselt nii nagu kõik teised eakohased lapsed. Ja hetkel ma saan öelda, et kõikide nende diagnoosid laste puhul see täpselt nii on läinud. Et kõik nad on eakohase arenguga, nende ainuke limiteeriv siis eluosa on see, et neil on ka spetsiifiline dieet või ravi. Aga
nad jooksevad, hüppavad, mängivad, käivad koolis, teevad kõike nii nagu peab. Ning haigute uuritavate haiguste esinemissagedus Eestis on 1606, mida ei olegi teps mitte vähe, kui võtta kõik need haigused kokku. Järgmise gruppi moodustavad siis kaasusnud hüpotüreoos, et see kindlasti ka ei ole klassikaline pärilik ainevahetushaigus, vaid see on endokriinpatoloogia. Aga me teame, et kiirelt need lapsed üles leides, me saame pakkuda neile sobivat ravi ja ka nende areng kulgeb paremini, oluliselt paremini, hästi, peaks isegi mainima. Et 5 aasta jooksul oleme siis diagnoosinud 11 last, neist 9 juhul on klassikaline kaasasünd hüpotüreoos kinnitunud ja 2 juhul on siis tegemist olnud kerge vormiga ja need on ka jäänud siis lastearsti või endokrinoloogi jälgimisele. Kui vaadata nüüd kaasasündud hüpotüreoosi osas neid kvaliteedi näitajaid just nagu, ehk siis valepositiivset protsent, siis see on meil väga hea, aga kui vaadata positiivset ennuste väärtust, siis see jääb pigem natukene alla sellise numbri, nagu ta võiks. Aga meil on selle 2 väga head põhjendust. Meie otsuspiir on väga madal. Meil on 9,9, kui paljud laborid kasutavad 20, aga hetkel meil ei ole veel julgust seda otsuspiiri kõrgemale tõsta ja kindlasti meie teine suur patsiendi väljakutsumise hulk on need lapsed, kes on, kellel on testkaardid või need vereplekid võetud enne 48 elutundi. Meie meditsiin on väga heal tasemel. Meie meditsiinipersonali abi on väga hea ja meie emad on tegelikult järjest osavamaks muutunud. Et nad lähevad haiglasiselt oluliselt varem koju kui varem ja sellest johtuvalt neil pigem kiputakse need vereplekid vahel võtma mitte enne teist elupäeva täis saades, vaid juba kuskil 40 elutund, 35 elutund. Et lihtsalt meie jaoks screeningu vaatenurgast on seda tiba vara ja see, mis on füsioloogiliselt normaalne, et sünni hetkel ongi TSA pisut kõrgem ja ta enda vanusega langeb, et lihtsalt me saame need lapsed liiga varakult sõelale ja sellest johtuvalt me kutsume välja. Need rohkem. Ning kolmanda gruppi siis moodustavad galaktoseemia sõeltestimine, mis nagu mõtlesin, jätkuvalt on veel pilootprojekti näol. Ja me oleme sõeltestinud siis üle 46 000 vast sündinu 3 aasta 5 kuu jooksul. Ning kokku oleme välja kutsunud 114 vast sündinut, mida on tiba palju, aga see enamik neist vastsündes sai kutsutud välja siis, kui oli see esimene häälestusprobleem või periood. Siis, kus ma alles hakkasin paika tiimima seda, milline on tegelikult olukord, kuidas need analüüse võetakse ja millisel meetodil oleks hea võtta. Ja me tabasime, et mõned osakonnad võtavad tiba teistmoodi need verepleke, kui võiks võtta ja sellest johtuvalt tekis päris palju valepositiivseid, aga kohe, kui see probleem sai lahendatud, siis tegelikult ka lahenes suur hulk väljakutsutavaid lapsi. Ning valepositiivste hulk on siis hetkel 0,15%. Välja oleme kutsunud, välja on kutsutud 11 vastsündinud, eelnevad on lihtsalt positiivsed olnud, aga välja oleme kutsunud 11 vastsündinud ja tõeliselt positiivsed ei ole meil siia ühtki leidnud. Aga meil on vaim valmis, et see peaks lähiajal nüüd juhtuma. Meil on tegelikult juba pidevalt on vaim valmis, et see lähiajal peaks juhtuma, sest teada seda, et Eestis galaktoseemi esinemissagedus on kuskil 1/20 000, siis ja me oleme juba üle 46 000 vastsündinut sõeltestinud, siis me ootame. Ja kui te küsite, et miks me seda teeme ja miks on sellise haiguse sõeltestimine vajalik, siis me leiame, et selle haiguse esinemissagedus Eestis on veel ikkagi piisavalt kõrge ja meil on liiga palju juhte, kus need lapsed lahkuvad meie seast liiga vara või siis nad saavad diagnoosi liiga hilja, spetsiifilisel ravile liiga hilja. Et meil on ka perekondi, kus on 3 lapsest esimene suri väga varakult, teine on mõõduka või sügava puudega ja siis alles 3. Laps, kes sai õigeaegselt diagnoosi, ravi ja hetkel elab hästi. Et tegelikult seda on palju meie väikese riigi jaoks ja meil on võimalus nüüd aidata. Et see ka pigem me eelistame, et galaktoseemia oleks sõeltestitav vaata haiguste nimekirjas ka haigekassa näol või haigekassa silmis. Nii. Tulen tagasi PGD-teste puudulikkuse juurde.
sest seda on meil lihtsalt liiga palju. Kui te küsite, miks, siis ega mul ei ole ühtegi head vastust teile anda. Meil on hüpoteesid, miks see võiks nii olla, aga kindlat põhjust, mida muuta ei ole. Sest sageli me uurime lisaks vastsündinuna ka tema ema ja pigem on emade väärtused B12-osas pigem normi alumisel piiril või siis liba madalad, aga kindlasti mitte olulise defitsiitsusega, erinevalt vastsündinust, kes on sündinud siis juba defitsiitsusega. Ja kui rääkida laste neuroloogidega, siis see tagasiside on isegi veel kurvem, sest nemad leiavad juba need lapsed üles, kellel on sümptomid, olgu selle siis arengu hilistumine, lihashüpotoonia või spastilisus, rahutus, mõnel juhul ka liigne loidus, halvemal juhul teadvushäire või epileps või siis nende krambiavaldused. Et, ja kuna on teada, et tegelikult vitamin B12 puudulikus pikaaegne põhjustab ka kerged intellekti puuet lastel, siis me kunagi tagasi minna enam ei saa teadmise juurde, et kui paljudel näiteks praegu Eestis olevatest lastest või ka täiskasnud, kellel on kerge intellekti puue ja geneetiliselt me ei ole ühtegi muud põhjust leidnud, aga ka ei ole ühtegi muud faktorid leidnud, mis võiks olla selle põhjus, et kui paljudel näiteks lastest tegelikult on olnud esimesel kuuel elukuul vitamin B12 puudulikus, mida me ei ole õigele üles leidnud ja samas me teame, et kui need lapsed hakkavad ise sööma lihasealdavad toitu, siis sageli see need probleemid B12 väärtus verest tõuseb organismi aju saavad seda kasutada ja tegelikult just nagu verepilt läheks normi tagasi, aga tekinud kahju enam tagasi ei muuda. Ja rääkides just paar nädala tagasi näiteks Lundi ülikooli professoriga doktor Ek Lundiga, siis tema näiteks ütles, et selle aasta algusest, 2019 aasta algusest, tal on doktorant Norrast, kes uurib Norra vastsündinud vitamin B12 puudulikust ja plaanib selle aasta suvest hakata uurima Rootsi vastsündinud, just täpselt kaasasündinud B12 puudulikus osas, sest nendele on tulnud tagasi just laste neuroloogide poolt, et neid on teadmata põhjusel liiga palju. Et ehk siis mina ehk võib-olla olen selle teise äärmuse esindaja, et kui siin peaks olema künekoloogia ämmaemandaid või ka lastearste, kes puuduvad rasedatega ja siis vastsündiga või ka siis imikutega kokku ja mingil muul põhjusel nii ehk nii on vaja määrata vereproovi teha. Määrake pidem V12 ka juurde. See tegelikult Eesti teha on väga lihtne, ravida suhteliselt lihtne, aga kaugtulemused võivad olla väga head. Sest üks teooria, miks on vastsündel nii palju kaasasündinud vitamin B12 puudulikust, võib olla see, et lapsevanemad on väga korralikult võtnud foolhapet juurde. Ja me teame seda, et rakkude sees, kui foolhapet on liiga palju, see just nagu sellest ainevahetusjadast lükkab välja B12. Ja see võib tingida vastsündinud, aga see on ainult hüpotees, et seega mul ei ole veel teadusega tõestus sellele. Aga et ma pigem paneksin südamele, et kui rasvate võtavad vitamiine, siis pigem rasvate võtavad foolhapet koos B12-ga. Mis muidugi kindlasti ei tähenda seda, et nad peaksid võtma peoga ja kõiki B-gruppi vitamiine. Kindlasti mitte, aga B12 võiks olla ka rasvate vitamiini kompleksis juures. Ehk me sellega saame teha midagi head nende vastsündinutele. Sest kui ma tagantjärele olen vaadanud neid emade tulemusi, sest ma võtan emadel ka vitamin B12 määran, kui lapsel leian defitsiitsuse, siis enamik emadel on foolhappe väärtus pigem normi ülemisel piiril või isegi üle selle. Et mis võib eeldada, et selle hüpoteesil on tegelikult teaduslik alus ka, aga ma ei saa teile 100% veel ühtegi teaduslikku publikatsiooni selle kaabalt näidata. Ja tulles siis raha juurde, et üks testkaart, tandema spektrometria sõel testimine, siis 19 ainevahetuse haigusosas maksab 13,88, see on hetke hind. Kaasasündinud hypotireoosi juurde lisandub siis veel 6,32, ehk siis umbes 20 eurot on praegu ühe vastsündinud sõel testimine. Ja galaktoseemia, mida me hetkel teeme pilootprojekti raames ja me leiame siis selleks teadusrahastuse, et seda katta, maksab kuskil 3-4 eurot üks vastsündinu. Tean, et ajakirjandusest on läbi käinud ka hüpotees, et ehk võiks vastsündinud kohe siis sõeldestida geenipaneelil, geenipaneeli sekveneeri, millest on siin juba eelnevad ettekandjad rääkinud, siis kui me vaatame selle hinda, siis see muidugi ei ole praeguses kringuga üldse võrreldagi. Ehk siis NGS, ehk siis
uue põlvkonna sekveneerimisega maksaks ühe vastsündinud sõel testimine 815 eurot ja 13 senti. Ja sellega me ei kata kaasasündinud hüpotüroosi ega ka vitamiin B12 puudulikkust. Ning taas tuleb siin lauale küsimus, et kuidas nõustada perekonda, eriti tõesti selliste juhuleidudega. Ja kui hakata nagu rääkima sellest, et me hakkame laps ämmaemandad palume, et nad nõustaksid lapsevanemaid juhuleidude osas ja selle sõeltestmise, siis me kindlasti teeme ämmaemandade liiga sellega. Ning küsimus on ka see, et milliste geende kohta infot anda ja kas alati me oskame interpreteerida geenipaneeli saadud leidu siis seosega patsiendi terviseprobleemidega, sest minu uuritavad patsiendid või siis need lapsed on tegelikult just väliselt täiesti terved. Neil ühelgi ei ole veel sel hetkel, kui võetakse sõeltestimine, ei ole ühtegi kaebust. Aga me teame, et kui need kaebused tekivad, siis neid enam tagasi pöörata ei saa. Tänan tähelepanu eest. Ja kui on kellelgi nüüd probleeme, vastsündinud screeningu osas, on väga kogenud ja hea spetsialist või võib siis ka neid küsimusi mõtelda nii-öelda kogu terve selle sessiooni lõpus. Vist ei näe, on üks küsimus, jah? Veganlusest täiskasvanutele. Kas veganlus rasedatel ja raseduseelsel perioodil võib mõjustada B12 defitsiiti? Sellepärast, et põhjamaistes riikides Rootsi, Norra, Iirima on veganlus alates 15-20 eluaastast väga levinud. Ja kindlasti. Aga kui tulles tagasi meie patsienti hulga, siis tegelikult meil on olnud ainult üks ema selline, kes on olnud religioossetel põhjustel vegan. Sest kui käsisüdamel ma ei propageeri veganlust, aga ma leian, et meil on juba tekinud päris suur grupp selliseid täiskasvanud, kes on teadlikud veganid. Kes ehk siis on see, et nad on nõus tarvitama ka lisapreparaati juurde, eriti lapse ootuse ajal. Ja seega enamik rasedaid veganeid siiski minu kogemuse põhjal ütlevad, et, või ma näen seda, et nad võtavad tegelikult lisapreparaati juurde, just see B12 foolabene on ka kindlasti, et tegelikult minu vaatenurgast see ei ole probleem. Ma kindlasti ei taha seda üldista ja ma ei ütle seda, et ei oleks probleem, eriti kui see sünnitakse peale lapsele, aga ma näen seda tegelikult, et enamik minu vaateväljas enamik, see ei ole statistiliselt relevantne, sest ma ei ole ühtegi uuringut teinud, aga nii palju, kui ma kokku puutun, siis ma võin öelda seda, et enamik tegelikult on nõus raseduse ajal lisapreparaate kasutama. Enamjalt nende dieet on suhteliselt mitmekülgne, sest vahel olema ka palunud, näiteks 3 päeva menüü paneksid mulle kirja ja ma lasen toitumisterapeutil hinnata, millise kvaliteediga on nende toidu ja nende igapäevane toidulaud just mikroelementide ja vitamiinide osas. Ja ma võin öelda, et päris paljudel on see päris hea. Ja muidugi. Ja ka ämmavandad räägivad toitumismüüte. Näiteks seda, et kala ei tohi raseduse ajal selle tõttu süüa, et kala on seal nitraate täis ja veel muud faktorid juurde. See on, ma leian, tulevase põlvkonna tervise, kuidas öelda, tervisele baasi loomise hävitamine. Et kas ei saaks kuidagi nõustada neid inimesi, kes tegelevad rasedate nõustamisega, see on põhiliselt ämmaemandad, et nüüd arst ei tegele enam üldse praktiliselt rasedatega. Ainult isegi riskigruppi rasedat kõik ei kuulu gynekoloogi jälgimisele, vaid ämmaemand teab kõike. Aga samas toitumisest teab ta väga vähe, ta teab ainult müüte.
Kiire vastus on see, et ma ei saa garanteerida või ma ei saa otsustada, mida ämmaemad räägivad, aga ma tean, et meil geneetika keskuses töötab vist Eestis ainuke, kellel on sellise kõrge tasemega haridus toitumisalal ja seepärast ma kasutan ka kindlasti, et on toitumisterapeut, et ta saab ka osalise iseseisva vastuvõtuga hakkama, sellepärast, et ta on väga kõrgelt saanud selle kohast haridust ja ta on väga pädev ka nõustama tegelikult neid emasid, kes on veganid. Aga jah, ma saan aru, et nüüd aeg tiksub peale, et tuleb järgmine ettekanne, aga hiljem me saame seda diskussiooni kindlasti jätkata. Aitäh! Täname veel kord Karit Reinsonit ja kutsun siis oma hea kolleegi Kliinilise geneetika keskusest Kai Muru rääkima kardioloogiast ja geneetikast ja selle seosest. Tere, et mina olen geneetik ja räägin ikkagi kardioloogiast geneetiku silmade läbi. Absoluutselt. Austan, et iga eriala on niivõrd keeruline või eriline, et olles teisest erialast saan ma olla toetav just kardioloogidele. Ja kui ma seda pealkirja vaatasin ja ettekannet ettevalmistan, siis mõtlesin just selle peale, et me kõik oleme hästi uudishimulikud, mida keegi teine eriala oma vastuvõttudel teeb. Ja see on meil võimalik näha, kui me käime residentuuris või tudengina, aga hiljem iga eriala areneb, nii et me seda tihti peale ei tea. Ja kujutame vast enda ettekujutuse ette. Et see tõttu püüdsin oma ettekande üles ehitada põhiliselt näidete peal ja sellega natuke anda ülevaadet, kuidas meie saame kardiolooge aidata nende küsimuste lahendamises, mille ees nemad on. Et aeg-ajalt tulevad patsiendid hästi arglikult geneetika vastuvõtule. Ja küsivad, et ma ei saa aru, miks mind siia saadeti ja mis minuga üldse tegema hakatakse. Et sellisel juhul ma olen ikkagi püüdnud seletada, et me oleme abiks teiste eriala arstidele. Just, et jõuda haiguse diagnoosini, mida reeglina teise eriala arst on tõstatanud. Et kui meil on arenguprobleemide laps, on küsimused ühed, aga kui meil on südamerikke lapsel või on kardiomyopaatia, siis on samamoodi see küsimus, et mis on selle põhjus, eriti kui näiteks kardiomyopaatia tekib nooremas eas. Ja see tõesti aeg-ajalt võimaldab meil planeerida jälgimist või ravi. Ravi kindlasti ei ole meil nii, et ma leian geenimuutuse, ütlen, et nüüd tuleb võtta seda rohtu. Aga ta siiski annab võib-olla 10 aasta pärast meile selle info. Ja teisalt ka südamehaigused võivad olla üheks ainevahetushaiguste tunnuseks, nii et me teame, et teatud hulgal pärilikel haigustel on ravi, kus me saame aidata, nii nagu Tiia Reimat seda ka rääkis. Ja teine, mida on ju korduvalt täna öeldud, on see meie osa just perenõustamisel, pereliikmete nõustamisel ja kordusrisk ja sünnieelsed uuringud. Et südame areng on üks hästi pikk areng ja ta areneb suhteliselt varakult ja loote eas. Ja kuna ta on meile ikkagi väga oluline organ, siis selle osa arengus osalevad väga palju geene. Ja olen südamerikketega lastega just rohkem meie keskuse töötajana kohtunud alates 2006. aastast ja püüdnud aidata neid peresi leida seda põhjust ja rääkida ka kordusriskist ja kuidas järgmise raseduse ajal võib-olla. Ja kui vaadata südamerikkete põhjuseid, siis südamerikked ju jaotuvad meil ka, kas on nad isoleeritud, mis on nad enamuses, või siis neile kaasneb mingi probleem. Sünnijärgselt me saame täpsemalt öelda, et kas seal on mingid teiste organite arengurikked. Sünnijärgselt on seda oluliselt keerulisem teha. Ja nagu siit on näha, et need põhjused jagunevad ka sünnijärgselt, on tõesti ikka enamus juhtudel, me teame, et see taga on multifaktoriaalne või tegelikult ka ema haigused või ka mingid muud faktorid. Vähesemal hulgal on tegemist monogeense või polügeense südamerikkega. Ja kui meil on mingi muu arengurikke juures, siis me seda enam rohkem mõtleme geneetilisele haigusele, aga samas jälle päris paljudel juhtudel jääb see põhjus meil teadmata. Ja siin on üks näide ühest noores peres, kellel oli esimene rasedus, kõik kuni 20 rasedusnädalani kulges täpselt nii kui peab. Ja siis andaksid õnnelikult loota anatoomiale, nii nagu öeldakse, ja kus kõige tähtsam küsimus on, mis sugulaps on. Ja seal ultraali uuringul, siis ultraali arstil jäi kahtlus, et lapsel võiks olla südamerikke.
ja pere suunati korduvale ultraheli uuringule. Tartu Ülikooli kliinikumis on hästi hea koostöö doktor Virroga, laste kardioloogiga, kes tuleb reeglina ultraheli uuringule kaasa ja nad koos saavad peret nõustada juba seal ultraheli kabinetis. Kindlasti just selles osas, et mis rike see on ja millised on need ravivõimalused ka näiteks peale sündi. Aga ka nad jõuavad reeglina esimesel võimalusel meie juurde, nii et kui vähegi võimalik, saavad nad otse ultraheli kabinetist tulla. Ja siis on samamoodi, räägime meie, uurime pisut pereanamneesi, kuigi sel hetkel see tundub perele absoluutselt kõrvaline, sest küsimus on see, et mis nüüd väikse titaga lahti on. Ja räägime ka sellest, et veel kord üle, et millised on need operatsiooni võimalused ja milline võiks olla see kulg, sest et paratamatult, kui me saame keerulist informatsiooni, siis me kuuleme sealt võib-olla 1%, mida meile räägitakse, et ultraheli kabinetis muus on samuti. Ja arvestades seda, et rasedus oli 21 plus 1 nädalat, täpselt nii nagu Tiia Reemantki rääkis, et meil tegelikult on väga-väga väike ajaaken, kus me saame midagi kas veel otsida lisainformatsiooni või ka perele otsustada, kuidas edasi. Sest et mul oli väga tore kogemus, kas tore või aga see andis mulle mõtte, kuidas me asju näeme, kuidas üks pere, küll hoopis teine pere, käis ultraheli uuringul, kus öeldi, et lapsel on südamerike, lapsel on ajuarengurike, pere ütles, et teeme nüüd kõik uuringud, et siis hakkame mõtlema. Ja kui ultraheli arvestatud, et lapsel on 6 sõrme, siis pere ütles, et me katkestame raseduse. Et see on asi, mida nad oskavad või me suudame endale ette kujutada. Kui on südamerike, siis see reeglina meil ju välja ei paista ja me ei oska seda endale ette kujutada. Ja kuna oli meil aeg umbes 3-4 päeva, siis perega sai räägitud, et kas me teeme lisauuringud, et selle kolme päevaga me saame vastus ainult selles osas, kas lapsel on Downi, Edwards või Patau sündroom. Ja arvestades südamerike, et see väga iseloomulik neile ühegi sündroomil ei ole, aga pere siiski soovis rasedust seda neid uuringuid teha, nii et me tegime selle lootevee analüüsi ja sealt edasi uuringud. Selle kolme päevaga me selle saime selgeks, et lapsel ei ole ei Downi, Edwards ega Patau sündroomi, aga selle kolme päevaga ka pere tundis ja mõtles, et arvas seda, mida ka doktor Virro oli rääkinud ja mida oli räägitud sünnijärgsest operatsioonidest ja võimalikest kulgudest ja nad seda rasedust ei soovi jätkata. Aga sel puhul me siiski jätkame ikkagi ka kromosoomuuringuga, et püüda saada selgust. Ja kromosoomi analüüsil leidsime 22. kromosoomi mikrodeletsiooni, mis on üks kõige sagedasema inimesele esinev mikrodeletsioon ja südamerikke esinev kuni 80% juhtudel. Nii et antud hetkel küll umbes 25. nädalal, rasedusnädalal oleks me selle vastuse saanud, aga siis ei oleks enam perele olnud võimalik otsustada. Mis on selle hästi oluline perele, mis on jälle minu kogemus mulle näidanud, et kui me leiame kindla diagnoosi ja teame, miks laps sünnieelset lootel oli arengurikke, siis need pered jõuavad oluliselt kiiremini minu juurde tagasi. Et see esimene kord, kui me kohtusime, oli 2017 jaanuar ja täna on kohe-kohe sellesse peresse sündimas kolmas laps. Et me teame, et neil oli kindlus, et me teame, miks see asi juhtus ja meil oli ka plaan järgmiste raseduse korral, kuidas ja millised uuringuid teha. Kuigi see kordusrisk on madal. Ja kui kirjandust vaadata, siis tõesti öeldakse, et kui doktor Reemand ütles, et kui on meil erinevad ultraheli leiud, siis leitakse umbes 18% loodetest submikroskoopi või kromosoomiviga, siis ka tegelikult sama sarnased numbrid on leitud, kui meil on südamerikke, siis ka sarnased numbrid on leitud kromosoomahaiguste osas. Ja kuni eelmise aastane või siis tänase hetkeni ma teadsime, et kuna neid geene, mida ma näitsin, on hästi palju ja igal ühel on selline mõjutav funksioon, mitte kindlalt haiguspõhjustav, on vähe oluliselt väiksemal hulgal, et siis on leitud, et kui meil on kromosoomi analüüs korras, et siis lisauuringud ei ole õigustatud, siis seda ettekannet ettevalmistus nägin, et umbes 3 nädalat tagasi on tulnud välja artikkel, kust ikkagi on tehtud ka juba eksoomi analüüse sünnieelselt leitud südamerikete korral ja see on annud lisatulemit, kindlat lisatulemit 20% juhtudel, ja aga nagu ikka need eksoomi või laiendatud uuringud annavad meile neid ebaselgeid vastuseid, plussis veel seda, et me leiame neid juhuleide. Nii et ei ole ühte head analüüsi, mis annaks meile ainult selgeid vastuseid. Ja
aga ma arvan ikkagi , et kui me suudame leida need monogeensed või kromosoomi patoloogiad , siis perel on oluliselt lihtsam edasi liikuda . ja teine osa , millega nüüd umbes 5 aastat olen ma rohkem kardioloogidega koostööd teinud , on kas kardiomüopaatiad või südamerütmihäired . ja kui ma alustasin , siis ma tõesti enda jaoks püüdsin aru saada , et millistel puhkudel peaksime me geneetikutena mõtlema , sest et kõik need haigused võivad olla ka multifaktoriaalsed , infektsioossed , kõikidest muudest põhjustest , ja tõesti on näha , et siin mõned haigusgrupid on pisut sagedamini geneetilised . ja hüpertroofiline kardiomüopaatia on suhteliselt sage haigus ja 1/500 on sagedus . aga me reeglina eeldame , et me võiksime selle diagnoosi saada ehk siis ikkagi seal üle 50, üle 60-aastaselt , mitte siis 30-40-aastaselt või veel varem . ja geene , millega seostatakse , on palju , siiamaani ära toonud need sagedasemad geenid , millega seostatakse muutusi , mis on , võiksid olla kardiomüopaatia põhjuseks , aga geenipaneelil või mis me Eestiski praegu hetkel saame kasutada , on neid geene 120. ja kui patsient jõuab geneetiku juurde , nii et kardioloog on mõelnud , et see võiks olla geneetiline haigus , siis lisaks nendele sarkomeeri ja geenidele mõtleme me ka siiski , et seal taga võib olla ainevahetushaigus , mis me küll klassikaliselt mõtleme , et võiks avaldada lapseeas , aga tegelikult tänapäeval me oleme näinud , et osad kergemad vormid võivad avaldada meil ainult täiskasvanu eas . või ka tegelikult erinevad geneetilised sündroomid , mis jälle kergematel juhtudel võivad jääda diagnoosita . ka siin see nimetatud Noonani sündroom , me oleme päris mitmel juhul diagnoosinud , nii et kui laps jõuab meie juurde , siis tehes perele geneetilise teste , saab lõpuks ka ema või isa selle diagnoosi . et ta on elanud 30-40 aastat ilma diagnoosita ja nüüd siis paha geneetik ütleb , et see on peres autosoom dominantselt perelik haigus või ka lihashaigused . et ja tänasel hetkel üks laste kardioloogid on kõige aktiivsemad , ma arvan , kes suunavad meie juurde nii rütmihäiretega kui ka harvemini küll kardiomüopaatiaga . aga siin on üks 16-aastane noormees , kes käis spordiarsti kontrollis , nii nagu meil noorsportlaste kontroll on , ja kardioloog diagnoosis tal kardiomüopaatia , hüpertroofilise kardiomüopaatia . ja kui perelugu , mida meile meeldib joonistada , on siin hästi kirju ja ma vabandan , et mul on kõik need värviseletused ära jäänud , aga need punased tärnid tähendavad , et on diagnoositud hüpertroofiline kardiomüopaatia , mida selles peres on päris palju , selle poisi emal isal on mõlemil südamerütmihäire ja kahel nooremal vennal on tähelepanuhäire , pluss siis ühel vennal on Tourette'i sündroom . nii et peres on probleeme . ja selle järgi saaks öelda , et see peres võiks olla viide autosoom dominantsele kardiomüopaatiale , sest et ta on mittetäielikult penetratsiooniga . ja kui sai tehtud , kui viimasel aastal me teeme põhilised analüüsid oma laborist , siis varasemalt me tellisime need ka välislaborist . ja antud juhul ka sai tehtud analüüs välislaborist ja nii nagu eelmises sessioonis kuulsime , et radioloogid kirjutavad niimoodi lehekülje pikkuseid vastuseid , siis meie saame sealt reeglina 3-4 leheküljel pikkused vastused ja seal oli siis labor näidanud , et see võiks olla , selles on MÜH7 geenis muutus , kus , mis võiks olla siis ebaselge tähendusega , sellepärast et seda varem ei ole kellelgi kirjeldatud . ja mis see meile tähendab , kui ma saan sellise vastuse , siis ma vaatan esiteks , et MÜH7 geen , ma küll tean , et see on üks sagedasemaid muutusi , aga nagu näha , siin see kliinik võib olla hästi erinev , nii dilatatiivne , hüpertroofiline kardiomüopaatia kui ka lihashaigused , ja siis on teine etapp , kus on see , et meil ei ole tulemusi , et meil on analüüs korras või mitte . see on see , mida patsient küll iga kord küsib , kas mu analüüs oli korras . et meil sellist vastust kahjuks ei ole , et ongi see , et üliharva me saame vastuse , et see on patogeenne . kõige sagedamini võib olla , et on tõenäoliselt patogeenne või siis ebaselge leid . et kui nad lähevad juba siia gruppi , siis me reeglina neid patsiendile ei annagi edasi , ütleme , et analüüs oli korras . ja kui on selline leid ja leiame siis ,
ebaselge tähendusega muutuse, siis on see soovitus teha pereliikmetele testimist, et vaadata, kuidas see muutus peres liigub, kas me võiksime kallutada ta rohkem patogeense suunas või siis mitte patogeense suunas. Nii et see rada on see, mis me alati tihti peale läbi käime, enne kui me patsiendile vastuse anname, ja sellepärast need vastused või geneetika konsultatsiooni otsused võib-olla tulevad poole aasta, võib-olla aasta pärast, sest et see rada, mida me käime, on suhteliselt pikk. Aga miks me seda teeme, on see, et vähemalt see on küll juba 10 aasta vanune soovitus, aga ma pole uuemaid hetkel leidnud, on see, et kui meil on ikkagi see muutus geenis ja perelugu räägib kaasa, siis need inimesed võiksid olla jälgimisel, et kui me leiame muutus, siis ma ütlen, annan perele saatekirja või patsiendile, et ta käiks ja ühe korragi kardioloogi juures ära, ta näeb, mis tal hetke seis on. Ja siis saab kardioloogiga alutada, kas ta peaks kui sageli ta peaks olema jälgimisel. Dilatatiivne kardiomiopaatia on sarnane jutt, et tõesti me mõtleme ainevahetushaigustele, on geene päris palju ja nagu näha, me ei leia mitte kõikil geneetilist põhjust üles, vaid tegelikult alla poolt. Ja siin on üks 39-aastane mees, noor, tugev, terve mees, kes tegeles väga aktiivselt spordiga. Ta oli sellel aastal käinud Vaasaloppetil, Võhandumaratonil, mis oli aprilli alguses, ja aga äkki mai keskel tundis, et enam ei jõua midagi. Ja siis, kui ta pöördus arsti vastuvõtule, diagnoositi ikkagi oluline dilatateeru kardiomiopaatia. Ja nagu aegalt ikka meil on ka varem haigusi diagnoositud. Ja oli ta ka selles mõttes tervislike eluisikud, aga ta oli teadis, et suitsutamine ei ole hea, nii et seda ta enam ei teinud. Ja kui ma saaksin sõbraks. Ja kui ma perelugu rääkisin, siis enne kui mina oma analüüside vastused sain, kirjutas mulle kardioloog, et ema, selle patsiendi ema kardioloog oli just diagnoosinud ka emalt dilatatiivse kardiomiopaatia. Ema oli küll 68-aastane, samuti hästi sportlik. Ja kui ma geeniuuringu vastused sain, siis analüüsis oli tõenäoliselt patogeene muutus. Ja sellise puhul tõesti me testime ka pereliikmeid, oli selle mehe õde ja vend väga huvitatud, sellepärast nad samamoodi olid väga sportlikud, et küsimusega, kas nad võiksid samamoodi edasi jätkata, ja antud peres tõesti õde ja vend seda muutust ei kannud. Kuna need probleemid lapseas meil oluliselt ei avaldu, siis ma lapsele seda testi enne 18. eluaastat ei pakuks, sellepärast, et võib-olla me 6-7-8 aasta pärast hindame seda tulemust teistmoodi. Ja võib-olla siis me pakume hoopis polügoonset riskifakt analüüsi. Ja kokkuvõttes meil ei ole häid juhendeid, aga 2008 uuendati nüüd ka jälle, kui me vaatame, on Ameerika poole juhendid, kuidas siis käsitleda patsienti, siis seal on tõesti öeldud, et see geneetiline testimine võiks kuuluda kardiomiopaatiaga patsiendi käsitlusse. Et me võime küsida, mis me sellest kasu saame. Jah, kui meil on 70-aastane, 80-aastane inimene, kelle me diagnoosime, siis tõenäoliselt on seal taga muud põhjused. Aga kui meil siiski on keskeas või lapseeas või nooreseas see kardiomiopaatia diagnoos pandud, siis seal suurema tõenäosusega on geneetiline faktor taga, mis võib mõjutada ka teisi pereliikmeid. Teine osa, mida järjest rohkem ka meile tuleb ja mida professor Kääriainen ka mainis, on need rütmihäired. Ja põhiliselt pikakuute sündroom on kõige sagedasem ja jälle samamoodi enamus patsiente jõuab geneetiku vastuvõtule läbi spordiarsti või spordimeeskondade kontrolli ja läbi kardioloogi. Ja tihti peale need lapsed on ju terved, nad on kõik tegelevad spordiga, kes jalgpalliga, kes kergejõustikuga, kes korvpalliga ja nad ei saa aru, miks nad meie juurde suunatakse. Aga miks me seda teeme, on see, et nagu siingi on näha, et üks väike noormes, kes mängis jalgpalli, leiti tal kuute aja pikenemine. Ja seda tõesti ju kardetakse, sest et nagu selle tunnused võivad olla see, et meil ei ole ühtegi kaebust kuni äkksurmani.
ja mängides jalgpalli või korvpalli, on see kontaktspordi võimalus päris, löögi võimalus päris suur ja ainult sellest löögist võib anda meile ju selle südamerütmi häire. Ja pereloos keegi midagi ei teanud otseselt. Nagu ikka tihti peale emad ütlevad, ikka leiavad, et nende poolt on kuskilt viga, siis see ema ütles, et äkki on ikka viga minu poolt, sest et minu isal on rütmi häire. Ja kui me saime testi tulemuse, siis tõesti poiss kandis kõige sagedasemat muutust, mis me leiame selles KCN kaaliumkanali, ioonkanali geenis. Ja selle puhul ikka jälle samamoodi geneetik räägib ja nõustame ja pakkusime ka pere liikmetele testimist. Isa ütles, et tema on täiesti terve mees, aga midagi ei ole teha. Selle muutuse oli poeg pärinud isalt. Ja testisime ka ära noorema venna, kes samamoodi juba käis korvpalli trennis. Et see on, ja kui peret nõustada, siis on hästi keeruline öelda nüüd lapsele, et sa oled küll tubli oma trennis, aga tõenäoliselt, kui me selle diagnoosi paneme, siis enam treener sind võistlema ei lase. Ja just selle kaaliumkanali muutuse korral öeldakse ka seda, et ei ole hea ujuda. Et see just see külm vesirõhk võib vallandada selle rütmihäire. Kui pikakuute sündroomi teise tüübi korral on jälle vallandavaks faktoriks võib olla äratuskell. Nii et see annab ka natuke selle, et milliseid muutusi peaks oma igavaelus tegema. Et siin ongi see küsimus, et kuidas me ütleme 12 või 13 aastasele poisile tüdrukule, et sa ei tohiks suvel üksinda ujuma minna või sa ei tohiks ujuda, kui me kogu räägime, et see on vajalik. Et ma olen siis püüdnud öelda, et tõesti palun ärge minge üksinda ujuma. Ja minge ärge ujuge siis üle järve, vaid ujuge siis pikki järve kallast, sest et me ei saa öelda, et see probleem tekib, sest et pereloos seda ei ole olnud, aga miski pärast see väike poiss jäi EKG uuringul sõelale. Ja see sama jutt on just siin, et see võistluspordis ei lubata osaleda enam. Ja teine asi, mida sellele isale või tema vanematel oleks oluline, on see, et osad ravimid mõjutavad meil pika kuute aega. Et ka siis on oluline see, et kui me nüüd ka näiteks 60-aastaselt võib-olla või 70-aastaselt me vajame rohkem ravimid, me vaataks, millist ravimit oleks meil õigem valida. Ja raviks on põhiliselt beta-blokaatorid või siis ka rütmur. Ja see sõltub kindlasti sellest, et milline meil see kuute aeg on. Et sellepärast ka sellele isale on kindlasti õigustatud kardioloogi konsultatsioon, et vaadata, milline tema hetkeseis on. Kui tal praegu on kõik korras, siis tõenäoliselt tal on mingi kaitsefaktor olemas, mida me hetkel ei oska hinnata. Ja võib-olla jälle 10 aasta pärast me juba hindame. Ja samuti on naistel, kes kannavad seda muutust, on sünnitus ja sünnitusjärgne periood, see õrmperiood, millal neil võib oluliselt kergemine rütmihäired tekkida. Ja see on oluline peres teada, sest et ta tõesti pärandav autos on dominantselt, aga penetratsioon on hästi varieeruv. Teine tita või laps, kellega ma juba künekoloogidega suhtlesin, enne sündi, sest et ta 28. rasedusnädalal leiti puudulikus. Ja kohtusime sünnitusmajas, kus tal juba kuute aeg, kuuendel elupäeval oli oluliselt pikem. Aga ta kuulmisuuringut ei läbinud. Ja leidsime selles samas geenis muutuse, aga leidsime kaks muutust. Nii et ka see pika kuute sündroom võib pärandada autosoma retsessiivselt. Ja ka siin on tuleb, vist annab oluliselt raskema südameprobleemi ja annab ka kuulmislanguse. Ja siin on ka küsimus, et vanemad kannavad autosoma dominantset pika kuute sündroomi. Nii et see annab ka neile omad riskid, mis annab jälle selle, et me peaksime rohkem kohtuma. Ja kokkuvõttes, et kardiomyopaatiad on osadel juhtudel geneetilised, aga nad on hästi varieeruva kliinikuga, varieeruva penetrantsusedega, geneetiline test ei ütle täpselt, kuidas hakkab minema. Ja kui me ei leia geneetilist muutust täna, see ei tähenda, et me ei leia seda homme. Ja geneetiline testimine, nii nagu rääkis ka professor Kääriäine, võib põhjustada stressi, aga teatud juhtudel on ta meile tegelikult abiks, et me leiame, keda meil on õigustus on pisut rohkem jälgida või ja keda me ei peaks jälgima. Aitäh!